געהערט נעכטן א שיינע ריבניצער מעשה, א איד געבט מיר א איד מיר איך האב געווען מיט איינעם אין די קאר, און יענער זאגט מיר, דער איד זאגט מיר, דער איד זאגט מיר הער אינטערעסאנטע מעשה, איך האסט דאך ליב א ריבניצער מעשה, איך געהערט א אינטערעסאנטע ריבניצער מעשה, ס'איז דא א איד פון ארץ ישראל וואס קומט אהער נאך געלט איינמאל א יאר מיין איך, קומט אהער נאך געלט, ווען ער מאכט חתונה צו וואס, און און ער. און ער קומט צו מיר אין סטאר אלס אויפטוישן געלט, אויף הונדערטערס און קלענערס געלט, איך העלף אים ארויס אלס, קומט ער צו מיר, ווען איך בין דא אין מאנסי נאך געלט איז דא א, איז דא א, בערך א צוויי דריי וואכן אדער אפילו פיר, און יעדן טאג אז אין מאנסי גייט ער צום ציון פון הייליגער ריבניצער, מתפלל ער זאל האבן סייעתא דשמיא הצלחה, און לעצטנס האב איך אים געגעבן א פרעג, דו גייסט יעדן טאג צום ריבניצער, האסט דערצייל מיר עפעס א ריבניצער מעשה, זיכער געהאט עפעס א מעשה אין ריבניץ, זאגט ער, איינס, איך האב געהאט אסאך מעשות. זאגט אים, זאגט מיר דער אינגערמאן, דער אינגערמאן האט א סטאר אין מאנסי, ער זאגט אים, איך האב אים געפרעגט, זאג מיר איין מעשה, זאגט ער, איך האב סתם געהאט, דא געווען צוויי דריי יאר צוריק אין מאנסי, איך גיי נאך געלט ביי די הייזער, איך גיי אין די הייזער, איך גיי בתי מדרשים, איך גיי ביי די הייזער, און איך האב אראפגעטראסקעט, לא עלינו האט זיך די פיס אים געווארן געשוואלן, ער איז געגאנגען צו רפואה העלט סענטער איז דא אין סקווער צו אין מאנסי, געגאנגען צו רפואה העלט סענטער, איז זיי האבן געזען ס'איז געשוואלן, זיי האבן געזאגט ער דארף א עקספערט, די דאקטער אין העלט סענטער זאגט ער דארף א עקספערט, דארף א פיס דאקטער, א עקספערט, ס'איז דא איינער דאקטער ראזענבערג, ער זאגט איך בין נישט זיכער, דער ראזענבערג אדער ראזען אדער ראזענטאל, ער מיינט ראזענבערג, ער זאגט איך קען נישט איך קען נישט זאגן אויף זיכער, ער איז א גרויסער ספעשעליסט. אבער פאר אים דארפסטו האבן דארפסטו האבן קאווערידזש, האסט האסט דא אינשורענס? איך האב נישט קיין אינשורענס אין ארץ ישראל, איך האב אינשורענס אין ארץ ישראל, איך האב נישט קיין איך האב נישט קיין אמעריקאנער אינשורענס. קיצור, דאס גייט קאסטן טויזנט דאלער, אבי דער דאקטער א גרויסער דאקטער, ער איז א גוטער ספעשעליסט, דאס גייט קאסטן טויזנט דאלער. איך האב דאך נישט קיין טויזנט דאלער, ווי טו איך דא? שיס מיר נישט נאך, ווייס איך יא צובראכן נישט צובראכן, ווייס איך ווייס נישט וואס צו טון. מיר גייען צום הייליגער ריבניצער, מתפלל געווען. און איך האב מיך אויסגעגאסן דאס הארץ, איך בין אין אמעריקע, איך האב נישט קיין געלט פאר קיין דאקטער, איך ווייס נישט, איך בין מיט קינדער פון מיין ווייב, איך ווייס נישט וואס זיין. בין געגאנגען פון ריבניצער, האב איך געטראכט, דא ארום ריבניץ וואוינען דאך אויך, וואוינען דאך אויך אידן, ס'איז דא, ס'איז דא דארט אין וועסלי הילס, דאך אויך א היימיש, א שיינע געגנט, ס'איז נישט דא אזוי שטראמען בעקיטשעס לעצטנס, שוין יא דא שטראמען בעקיטשעס לעצטנס, מיין די לעצטע צוויי דריי יאר, ס'איז מער ווייניגער א וועסלי הילס עולם, און. און איך איך זאג די פיס טוט מיר וויי די פיס טוט מיר וויי האט ער געזאגט די פיס טוט מיר וויי געטון לאמיך גיין מיט די הייזער וויל איך גיין קום אריין צו א איד איך געב א קלינג דער איד עפנט אויף און דער איד זאגט אז האסט מזל איך האב דיר געעפנט געווענליך עפן איך נישט אויף כ'בין ביזי כ'בין א ביזי מענטש געווענליך איך האב פונקט געענדיגט מיין דף היומי שיעור פונקט געענדיגט יעצט מיין שיעור און איך האב געהערט ווי די בעל קלינגט האב איך געעפנט געווענליך גיי איך אריין וואס מאכסטו וואס טוסטו פארציילט איך בין א איד פון ארץ ישראל און אהער, איך האב נאך פארציילט די גאנצע מעשה, בעצם האב איך יעצט פיס ווייטאג, און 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 די רפואה האט מיך געשיקט צו א גרויסן דאקטער, און אבער איך האב נישט די טויזנט דאלער פאר אים, איך האב נישט די טויזנט דאלער פאר די דאקטער, זאגט ער, איך בין די דאקטער צו וועם רפואה האט מיך געשיקט, איך הייס די דאקטער, איך הייס אזוי און אזוי, און אז די ריבניצער, קומסט יעצט פון ריבניצער רבי, ער וואוינט ערגעץ לעבן ריבניצער רבינ'ס ציון, ער האט אהער געשיקט דורך די טריט אינעם זון, ס'האט אים דארט אויפן פלאץ געטריט אים געבן א אינדזשעקשאן א נידל, און און כ'ווייס נישט די אפיס איז אין די זעלבע בילדינג צו האט ביי זיך די עקוויפמענט פונקטליך כ'ווייס נישט קיין חילוק די אלע דיטעילס, ער האט אים קעיר גענומען בחינם, ער האט קעיר גענומען בחינם, און ער האט נאך געגעבן א שיינע נתינה אויכעט, אפאר הונדערט דאלער, און זייט דעמאלטס יעדעס מאל איך בין אין אמעריקע גיי איך ארויף צו אים און ער געבט מיר א שיינע נתינה, ווייל ריבניצער רבי האט דיך אריינגעשיקט צו מיר, נאכן ערשטע ערשטע אדרעס נאכן ריבניצער רבינ'ס ציון. וואס האט מיר געבאדערט נאך די גאנצע מעשה איז אז דער אינגערמאן וואס האט מיר עס דערציילט, א חסידישע אינגערמאן, האט מיר געזאגט, איך האב געפרעגט דעם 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 ישראל'דיגן איד, האט מיר געזאגט וויאזוי ער הייסט, דער ישראל'דיגער איד ער הייסט, האט מיר געזאגט כ'ווייס נישט, דאווידמאן, דווידמאן, דוויידמאן, איך באקום אלץ א ענוועלאופ פון אים, ער וויל איך זאל אים טוישן געלט, איך ווייס אפילו נישט אויב ער זאגט עס ארויס, א ישראל'דיגער איד, א ישרא א איד פון ארץ ישראל, ער ווייסט אפילו נישט וויאזוי מען וויאזוי מען פראנאונסד די נאמען. און איך האב געפרעגט דעם איד, זאגט מיר דער איד, דער סאטמאר גאון, איך האב געפרעגט דעם איד, איך פארשטיי, וואס איז געווען דיין פלאן ווען דו ביסט געגאנגען צום ריבניצער? דו ווייסט דו דארפסט א דאקטער, דארפסט האבן טויזנט דאלער. דיין פלאן איז געווען אז דער דאקטער זאל דיר עס געבן בחינם, און דיין, וואס איז געווען דיין פלאן? איך האב געוואלט זאגן דעם אינגערמאן, איך האב ממש געוואלט, איך האב מיך איינגעהאלטן פון אים אראפלאזן צוויי פעטש, חס ושלום נישט קיין צוויי פעטש, איך האב געוואלט זאגן, דו הערסט אזא מעשה, דו זעסט די איידיע וואס אמונה מיינט, אמונה מיינט, וואס דאס איז די איידיע פון תפילה, שטייט אין ספרים, ספרים זאגן אויף וויאזוי העלפט תפילה, תפילה העלפט נאר די תפילה זיצט אויף פלאץ, תפילה העלפט נאר וועגן אמונה, בעצם יא רבי מיילעך פרעגט א קשיא וואס די חוקרים פרעגן, רבי מיילעך פרעגט א קשיא, ברענגט א קשיא פון די חוקרים, וויאזוי העלפט תפילה, די אייבערשטער האט געהאט די צייט אזוי און אזוי, די מאכסט אן די צייט אנדערש, וויאזוי ארבעט דאס? הגם ס'איז א חקירה'שע קשיא, אבער מ'האט בעצם נישט געהאלטן מיט די ספר חקירות, למעשה א קשיא וואס דער רבי מיילעך ברענגט נאך אראפ. ייטב לב ברענגט אויף א פלאץ אז די תירוץ אויף דעם איז, אז די אמונה מיט דעם וואס א איד זאגט רבונו של עולם, כ'האב א צובראכענע פיס, כ'האב נישט קיין געלט פארן דאקטער, האט ער געוויזן אז ער גלייבט דער אייבערשטער קען solve ן די פראבלעם, און דעם זכות אליינס ווערט ער געהאלפן, נישט נאר פארן בעטן. זאג איך, וואס א מין שאלה איז דאס? דער מענטש אליינס האט אים אויך געענטפערט די זעלבע תירוץ, וואס א מין שאלה פרעגסטו מיך? איך בין אויפן וואסער, איך לויף צום הייליג צום אייבערשטן, איך לויף איך לויף צו א צדיק וואס ער קען, וואס ער זאל פועל'ן פאר מיר ביים אייבערשטן, און דער אייבערשטער האט שוין זיינע וועגן, איך דארף געבן פארן אייבערשטן עצות? דאס איז די כח פון תפילה, די ישועה קומט אבער אזוי אין טיר אריין, אריין צום דאקטער אריין, דו גייסט אריין צום דאקטער דא בחינם, דער אייבערשטער זאל העלפן אלע אידן זאלן זוכה זיין צו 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 אז מען ווייסט די די שליסל פון תפילה, מען זעט די וואך דא א מורא'דיגע רבינו הקדוש ווען מיר זענען די מורא'דיגע רבינו הקדוש כדאי צו קוקן אינעווייניג. מען זאל עס לערנען מיט די קינדערלעך. משה רבינו פרעגט דעם אייבערשטן, און דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, די אידן ליידן צו סאך, און מען דארף זיי העלפן, ס'איז געקומען צייט זיי זאלן געהאלפן ווערן. זאגט משה רבינו, וואס זאל איך זיי זאגן? דער אייבערשטער זאגט אים, אקעה אשר אקעה. איז רש"י זאגט א פשט פון די שם, די שם, יענע שם, שם הגאולה. אהיה עמהם בצרה זו, דער רמב"ן זאגט, איך וועל זאגן פשוט פשט אין פסוק, דער רמב"ן זאגט פשוט פשט אין פסוק, דער אייבערשטער זאגט, זאג פאר די אידן, איך בין דער וואס איז מיט יעדן איינעם אין יעדן איינעם situation, אקעה אשר אקעה, יעדער האט שוין אמאל געהאט א situation ווי ער האט געזען אז איינער העלפט אים, אקעה אשר אקעה, איך בין דער וואס איך מיט יעדן איינעם situation ווען עס איז א שווערע מינוט, און איך בין דער וואס העלפט אים, איך בין דער וואס שיקט דיך זיי צו העלפן. דער אייבערשטער זאל מען עס שפירן, זאל מען עס גלייבן, זאל מען זוכה זיין צו א גאולה כללית און א גאולה פרטית. נאר מיט די.